Ункъабилеб кванай-гьекъей квегӀаб квералъ гьабунгутӀи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, абуна: «Нуж кваналеб мехалъ квараналъ кванай, гьекъолеб мехалъ квараналъ гьекъе. ХӀакълъунго шайтӀан кванала ва гьекъола квегӀаб квералъ». Нилъеца гьаниб цебе бицун букӀана, ХӀузафат абурав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, асхӀабасдасан бачӀараб хӀадисха. Гьав ХӀузафат абурав асхӀабас абулеб буго, жал кидаго кванайзе гӀодов чӀолагун, аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, жал чӀолаанила тӀоцеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, начало лъезегӀанха гъос бисмиллагьги лъун гъов кванайзегӀан чӀолаанилха тӀоцеб. Гьанчи цо нухалъ абулеб буго, жал гьединан гӀодов чӀедал, жал чӀун рукӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, начало лъезегӀанха бисмиллагьги бахъун. Гьеб мехалъ абулеб буго, жий яцӀцӀулей чӀужу гӀадинан, хадув чи лъуна йиги гӀадинан, жий цее къотӀулей йиги гӀадинан, цо гьитӀинай яс ячӀун, доб столалда тӀад букӀараб кваниде кор бегьанилалха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, гъолъул кор ккунила. Хадув, гъолда хадувго гъун вачӀанила гӀалхул гӀарабиявха, бедуин, дов вачӀанила векерун, гьединго жив цеве къотӀулев чи гӀадинанги вачӀун, досги гъов кваниде кор бегьидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, гъолъулги кор ккунила. Хадув абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, хӀакълъунго шайтӀаналъ жиндиего хӀалалаблъун гьабулила гьединаб кор, гьединаб квен, жиб бисмиллагьги бахъичӀого нилъеца кванарабха. Гьанчи гьаб нилъеда цебе бугеб квен жиндие хӀалалаблъун букӀине, гьай яс ячӀанила цее къотӀун. Жинца гъолъул кор ккедал, гьав гӀалхул гӀарабияв вачӀанилаха цинги витӀун. Жинца гьасулги кор ккунилаха цинги. Хадув абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, гьедизеги гьедун, жинца гьал кӀиязго кор ккедал, гьаб жиндир хъатикь шайтӀаналъулги кор букӀанин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама. Хадув бисмиллагьги бахъун, началаги лъун цинги журанилха кванайзе. Гьелъ абулеб гьаб хӀадисалдагиха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, жоца кваналеб букӀа, гьекъолеб букӀа, кидаго квараналъ гьабеха. Цинги шайтӀаналъ квегӀалдалъун кидаго квенги кваналила, цинги гьединго гьекъолеб жоги квегӀаб квералъан жубалилха. Щуябилеб, цоцахъе кьолебги босулебги кваранаб квералдалъун букӀинаби. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, абуна: «ХӀакълъунго шайтӀаналъ кьола ва босула квегӀаб квералъ». Бокьараб жоха. ГӀемерас гӀарацги квегӀалъ кьезе кколинги, амма квегӀалъ кьо бихьу гӀарацха. Цинги нилъеда гьаниб абичӀехъали хӀадисалдасан нилъеда бичӀчӀуна, цинги кьолеб букӀа, босулеб букӀа, кинабго квараналъ кьелха, квегӀалъ шайтӀаналъ абулелха.